Mauretto, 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 dai ma... Tanti aguri a Maurino, tanti aguri a te, tanti aguri Maurino, tanti aguri a te... Dai, amuri Maurino! Tanti aguri Maurino, tanti aguri... Maurino, soppia! Uno, due e tre, vai! Maurino soffia dai, Mauro soffia, auguri Mauro, auguri, Mauro soffia dai, fai una pennazza, fai una pennazza, Mauro fai una pennazza dai, Mauro dai, fai una pennazza dai, auguri a Maurino, soffia Mauro soffia, soffia, soffio, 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 dai, dai, soffio, ah, auguri Mauro, auguri, auguri Mauro, a bottiglia, a bottiglia, a bottiglia, apri la bottiglia, dai, Adriana mettila anche tu, dai, metti vicino a lui, dai, apri la bottiglia, dai, aspetta, aspetta che vuole spegnere un'altra volta, hai visto che si scioglie, aspetta tutto, tutto, dai, che la metti anche tu, poi io domando a te, dai, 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 soffia, dai, Mauro, apri la bottiglia, dai, turi a te, tanti auguri, Ah, che bello, che bello, che bello, che bello, che bello, ah, che bello, vai, spegni, dai, spegni, spegni, dai, doppio, dai, friati, dai, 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 vai, uno, dai Mauro dai dai Mauro dai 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 se sogna non ti toglie la torta dai per mangiarla dai Mauro e soffiate prima dai avevo pure la tua mano soffiati soffiati in due soffiati in due dai non solo io dai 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 Dai! Dai! Dai dai dai. 2 month! Mauro. Mauro. Dai ah-ah-ah-ah-ah. Dai. Dai. dai mauro dai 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 fai la pennacchia la pennacchia dai fai la pennacchia come fai tu ah ecco qua dai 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 auguri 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 dai ciao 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 ciao